Šta hoćeš, Miljane? Miljane? Evo, ajde izađemo, ajde izađemo. Pusti ga. Šta mi da se bojim? Druže, smiješan si. Ajde izađemo tamo, evo, ajde izađemo da nema kamere. Ajde dođi. Ajde. Šta mi da se tebe bojim? Misliš da ti se bojim? Se ne bojiš. Ajde dođi Miljane, daj pusti u kurac. Daj iskuliraj. Evo, ako ti misliš da si način da si muda nešto, ajde da izađemo. Šta kao, je jasno, ja pa kurac, druže. Daj Boki, nemoj te fore, pusti kakav. Dajte ljudi, smirite se, jebote, onda nastavite emisiju. Izađi. Daj Miljane, iskuliraj čovječe, bojim se kurac. Dobro, iznerviramo se mi, iznervirao se, dobro, trpaju ga, znaš, ali i Boki ga isto na te po 1000 puta. Okej, odreagirao je krivo, nije trebao iskulira i ti Boki nek iskulira i on, razumiješ, nije ni njemu ovako isto sprdo ga 100 puta, jebi ga, poludim ja za puno manjih stvari, druže. Meni kad neko krivo jednu kaže, ja poludim. Ne, najbolje Boki, uzeti, stuči Boki, redovno. Hoću? Ajde, evo. Daj, nek stigne aneks da ne odgovaram. Za to što će ti se desiti, razumeš? Evo, smiješ. Smešan si. Udari me po ruci. Znaš šta bi ti se desilo, ovo 5 sekundi.